widział ciemność spadającego w miesięcznym pustym księżyca, gdy przed świtem studenckich koszar w niebieskim świetle wytaczał się skafander. Ze sklaba stopa Yeti zapadała się w suchą maść wulkaniczną i prążki drżące w kineskopie. Skądże miałeś wiedzieć, że po jego ścięciu szablisty płomiennego wścierczewny włókna celulozy w kukurydzę czcionek spadniesz tak prosto z księżyca. Podróż osypa. Wiozą mnie na stanach czerwonych, wyłoszczonych słoną. Po liniach rozszczepienia ulic miasta obłukłego. Dłonie sine, obrzękłe. Mróz. Powrozy na przygłupach. U wrót cerkwi baby się nie gryzą. Piją pod nogi. Błysk. Dom za mostem podpalnik. Konie niepewne na zarosłych kałużach. Świece zapalone w kaplicy. Baby zawodzą. W niebo wstępuje klęcznik. Dwie świece śladów po płozach. Konie ślizgają się na zamarzłych kałużach. Dwie świece szyn w tunelu, które uniosą mnie do krainy podziemnej. Wtedy rozpacz grzebała twoimi rękami, gdy się wydobywał z wilgotnego dołu. Ich śmiech skrzeczący łapał cię za skronie, odwracał twarz. Lecz biegły tobą nadzieje zmroczone, skowyt na ziemi. Na obowązkach. W robaczywym zapachu jesionów upalnych, poprzewracane pomniki z szarego piaskowca. Napisy w sierpach liter, skądinąd liczony czas. Odwracające się nazwiska i rozmowa starców siedzących przy bramie. Jaki on mógł mieć do tego interes? Dwie pochylone kobiety przede mną osłaniają się blaszaną konetką. Sobotnie, popołudnie Syberii, błyskających oknami krania stosłupów, nadciąga zawieja rozmów ze szklanymi larwami, obok których prześlizgują się grymasy wymuszeń rzuciowych. Ależ siądźcie. Rozpacz sobotni grunt wystrzałów różnych niebiskającego teatru rozrywki. Ta mała jest wspaniała, melodyjnego rozbierania ust. Jutro wszyscy spotkamy się przy urnach nad sterczącą sutką 20 z czołowych ośrodków. Każdy sam się przedstawi, zarecytuje dwa ukłony. Zapraszamy do sali nad ruchomymi schodami. Przepraszamy, żeśmy Państwu zakłócili. Dziękujemy, ależ prosimy częściej.